W rankingu najwolniejszych miast w Polsce pod uwagę wzięto 10 największych miast. W pierwszej trójce znalazło się aż 6 miast o podobnym stopniu zakorkowania i prędkości. Pierwsze ex aequo zajęły Kraków i Wrocław ze średnią prędkością 33,5 km na godzinę. Drugie Poznań z Warszawą z prędkością 34 km. Trzecie Łódź i Szczecin z prędkością 34,5 km na godzinę. Jak czytamy w raporcie, w porównaniu z grudniem 2011 roku średnie prędkości w Szczecinie znacznie podskoczyły, nawet o 12 km na godzinę. Podobną sytuację możemy obserwować w obszarze oddalonym od centrum. W grudniu 2011 roku średnia prędkość wynosiła tam około 32 km. W grudniu 2012 roku kierowcy poruszają się tam z prędkością 44 km na godzinę. Zmiany w Szczecinie mogą wynikać z faktu, że w ciągu roku zakończonych zostało wiele inwestycji, przez co zakorkowanie w mieście spadło. W 2011 roku trwały prace remontowe choćby w centrum miasta. Nie było ich już w roku 2012, za to w minionym roku remontowano m.in. bramę portową. Korki tworzyły się także przy remoncie ulicy Struga, której część została oddana do użytku pod koniec 2012 roku.